Wel, mae'n mynd yn ôl dipyn bach i cwestiwn diwethaf. Dwi'n meddwl, mae bobl yn y reality TV, mae nhw jyst pleidlais dros y bobl sy'n gallu cael y banner headlines. Dim ots os mae hwn yn dda neu ddrwg. A dwi'n meddwl mae gwleidyddiaeth wedi mynd I lawr un llwba. Os ti'n gallu cael banner headlines, fydd pobl yn pleidlais dros o chi. Ond mae bobl yn edrych tu ôl hynny. Mae nhw'n gallu gweld. Ac os dydyn nhw ddim yn gweld chi wneud y math o peth dych chi'n deud, mae nhw'n sort of lose contact. Ac dwi'n meddwl mae hwn yw reswm.